Nos mester wak kuantu nan ta na Boneiru, nos tin hopi profeshonal hóben i nos mester akudí ku nan, nos mester akudí serka nan i papia ku nan pa nan sa kiko ta kultura di Boneiru i ku nan kiko ta nan idea riba esei. Pasobra nos ku ta anda riba e tereno ei nos a keda ankrá den tempu bieu i nos ta keda bira rònt. Pero ku profeshonalnan hóben bo mester hendenan pa investigá e parti di e kantikanan, bo mester lingwistanan, no hende no hendenan ku ta tin pashon pa historia òf pashon pa literatura òf pashon pa idioma, pero hendenan ku tin un base sientífiko di kon ta analisá kantika. Mi por kòrda ku defuntu Richard Hooi a bini ku e idea na Boneiru, pero e no a lanta. I mi ta kere ku awor a bira tempu pa nos analisá e kantikanan i tambe wak kiko e fiestanan ta nifiká pa nos i kon nos ta bib'é, e importansia di nos kultura. Dikon kultura ta importante? Pasobra kultura ku enseñansa ta e motor pa kambio den bo komunidat. Pasobra nos no por keda kritiká stranhero òf kritiká nos mes hendenan di otro islanan, kaminda ku nos mes no ta hasi nada riba e tereno ei. P'esei mi a trese pa profeshonalnan ku no tin ningun avershon kontra ningun pueblo, kontra ningun persona di ningun isla. Anto esei ta hopi importante den nos parti di bai dilanti tambe. Pasobra si nos kere ku nos mes por hasi tur kos sin tin ayudo di otro profeshonalnan, nos ta kai chikitu. I na Kòrsou awor aki tin personanan ku nos por hasi uso di nan. Mi ta menshoná un René Rosalia ku a yega bin Boneiru tambe, ku a yega duna un man, pero di un manera òf otro e kos no a konkretisá.